Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga. 2026 ning August 16, lamu kap shata 14 ta praw, praw dan 3 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai gawn hti shana sa wa na re. August 10 ya shani kaw na August 16 ya shani du hkra, bat mi laman lu sawk la ai shiga ni, gasat gala shiga, Ba 11 ginra kaw gasat poi 12 lang, Ba 9 Hpakan ginra kaw gasat poi masum lang, Ba 8 ginra gasat poi kalang, Ba 7 ginra de gasat poi lahkawng lang, byin ai lam chye lu ai. Gasat gala byin ai hpyen man shara ni de Sit Kaw Mashin dap kawn, shani shagu nbungli, darung laknak kaba ni hte gap gasat ai lam dingyang galaw nga ai rai nna, bat mi laman hta sha jet nbungli 50 lang a lahta, darung bawm hte 90 lang a lahta, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 100 lang a lahta wa jahkrat gasat ai lam nga sai. Sit Kaw Mashin maga de na mung, lagaw lam hku htu shatut dingyang galaw nga ai re hte, ntsa hpyen hku nna nbungli, darung, laknak kaba gap gasat ai lam mung dingyang galaw nga ai majaw, lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga let, gasat gala majan mung matut byin nga dingyang re lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai gawn chye lu ai. Bat lapran sawk la lu ai buga shiga, Nmau ginwang ginjaw 81 dap ba Shwigu ginra kata de Sit Kaw Mashin dap ni kaw nna shani shagu ngu na hpyen shamu shamawt htu shatut ai lam ni, nbungli hte wa gap gasat ai lam ni dingyang galaw nga ai. KIA 84 dap ba ginra, Mungmyit ginwang kata na 834 dap dung ni nga ai shara de, Myen hpyen gumshem dap ni htu shatut lung wa ai majaw, August 11 ya shani, Mungmyit Auk Yawng Ni Ywa ngu ai shara kaw gasat gala majan byin ai lam nga sai. Sit Kaw Mashin dap ni gaw KIA pawng pawng hpung ni shara la nga ai shara de hpyen shamu shamawt htu shatut lam ni dingyang galaw nga ai majaw, shani shagu gasat gala majan byin nga ai re hte, Sit Kaw Mashin dap ni kaw nna laknak kaba hte gap ai lam, nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai lam ni mung ading ding galaw nga ai re. KIA 81 dap ba, 82 dap dung Shwigu ginra kata, August 8 ya jahpawt, hkying 2 AM kaw nna, hkying 6 manit 30 AM ten laman hta KIA pawng pawng hpyen hpung ni hte Sit Kaw Mashin dap ni gasat gala majan byin ai lam nga sai. Mungdan hte amyu sha lawt lu lam hta shakut shaja nna asak du baw ap nawng mat wa sai, myu tsaw mung tsaw share shagan ni hpe myit dum hkungga jaw ai share shagan masat ninghtoi hpawng hte wunli la chyeju shakawn hpawng hpe August 10 ya jahpawt Laiza kaw galaw ai lam nga sai. Hugawng ginwang, Wuntup Bum ginwang daw, Wara Zup ninghtawng, Wara Zup mare, Jahtu Zup mare, San Pya, Bangkau mare masha ni hpe Wara Zup Pyithu Sit ningbaw Min Ze Tan kawn mung, mu gawng hka hte hprawng ai rai yang, gap na ngu hkan tsun ai lam galaw nga ai. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw Laksan, Kangfang Uphkang ginra kata, Ya Lu mare sa lam na, shi law hka mahkrai hpe August 15 ya shani hpaw la lu sai re. Nbapa, Rap Katsa mare kahtawng na mungshawa dap shawa ni shang lawm ai myit hkrum gaw din shingjawng lamang hpe August 12 ya shani galaw ai lam nga sai. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw, Kani Namhpam Pat Jasan rung kaw nna, Kani Namhpam Dut mari hpaga galaw ai majaw, aten galu rim ahkyak la da hkrum ai masha marai lahkawng hpe August 10 ya shani dat ya ai lam galaw sai. Sit Kaw Mashin hpyen hpung ni gaw Jinghpaw mung ginra shara shagu de hpyen n-gun hte rung rai ni jat bang nna, hpyen shamu shamawt ai lam hpe shani shagu ngu na galaw nga ai. Nmau ginwang ginjaw, Ulangpa ginwang, Ulangpa ginwang jaw, Dingga Bum ninghtawng katsa, Hinlung gik kaw August 15 ya shani, hkying 11 manit 40 AM ten hta kani hpraw lu rim ai lam na chye lu ai. Kani htaw lung wa ai yan gaw, Mandung mare na, Nyi Min Aung asak 26 ning hte Lashu Muklum lawk 11 na, Htun La asak 23 ning yan re, Nashu Namlan kaw na, taxi mawdaw hte kani hpraw sapya kawk 400 htaw nna, Mawin Ji de lai lung wa ai gaw, mawdaw hte hpawn lu rim la ai re lam seng ang ai salang ni shana wa ai gawn chye lu ai. Nmau ginwang ginjaw katsa lai wa sai shaning ni hta mung ndai zawn Mawin de htaw lung wa ai kani alaw ahtam hpe lu rim ai lam ni mung nga lai wa sai re hte, Pat Jasan bungli shang ai lam mung dingyang galaw nga ai lam, shi sawk nmau shi shiga jaw da ai re. Sit Kaw Mashin hte KIA pawng pawng hpyen hpung ni hpyen masa shachya hkat nga ting yang rai nga ai Manmaw hpyen man de, Sit Kaw Mashin ni arung arai htaw sa ai lam matut galaw nga ting yang re lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ndai laman Manmaw hpyen man kata kaw, laja lana gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, Sit Kaw Mashin gaw shanhte up rawng nga ai shara ni hte nbungli hte arung arai wa jahkrat ai lam, malu masha hte hpyen n-gun ni jat bang ai lam galaw nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Ya na zawn hpyen n-gun jat bang ai hte arung arai ni wa jahkrat ai lam galaw nga ai majaw, Manmaw hpyen man kata Sit Kaw Mashin hpyen hpung ni majan masing bai shagreng wa na masa nga ai nga nna mung shawng lam shi sawk ni shana wa ai re. Maga mi de KIA hte pawng pawng hpyen hpung ni mung Manmaw mare kata up rawng nga ai Sit Kaw Mashin hpyen hpung ni hpe gasat shamyit kau lu na matu n-gun dat let, makawp maga hkap shingla gap gasat ai lam ni galaw nhtawm, gasat gala majan shang ai lam galaw nga ting yang re lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga.